Non abangke ako kiphurji adim alang ke chu-etlo jo. Lahenlo jo. Ako ke jo. Dak pen bang lo jo non ne phur ponpo ke. Non bang rong throk an phur tang-etlo jo. Ne bag along bang rong ni thap-etlo. Arjang ma tepo. Arjang ma. Welcome back to my YouTube channel, Reborn Family. Pini le tha sitame isi puthot vlogs nanglitum aphan nangvanpi thulo jo. Pini abang ke di family, arve jang ma titi amat pini abang ke di kove ke-eji pu labangso video le puthot nanglangdun thunon de ho family. Hala abang boss abang ke di ho, ajak abang ke-e bomlo. Lasi pu nanglang bomnon video abang ke. Non abang ke, abir kosono. Kove arong phuram chupo pulo jo. Bhai ni lo. Eji ke di ladak hem aphrang along si di kove e po. Ladak hem aphrang along mat ke kove e pelang mat di ajak sitame. Dak si ke-e po, mahe phuram lo di ha. Nang lo jong nong po. Dak lo jo kiphur ponji. Lalo jo non e kove ke. Abang pining pari kove ma di la chuning kepari e kove pulo jo phur ponpo ke. Ladak pen abang ke phur pon-etlo jo pamo ho. Non abang ke lalo jo phur po. Phur po de non abang ke. Ne adun po mati hala phur phur he. Ya. Oh. Kepari hero dopik an lo ma jo chi-et non ne kereng la-an vetlo jo, kompik an lo jo. Ne rong me phur tang-etlo jo. Mane sugun ali de le bung jok jok theno de. Mok le chui ta ning ha. Mok le chui ta ning ha. Ma pani chamare ri lang di anta. Non abang ke di, ako ve di phur tang-etlo jo, mane phur tang thai thilang ang ta na mane. Sitame pon unchit an di phur tang-etlo pen mai kedam thulo jo. Acha. Ako kepon ve boss abang di anta ne pon un di puja the. Non abang ke ke-e thulo jo. Kita kedun pute ha. Kalau bang ke hung ni jo. La jo. Nani kedun ni. Abang ke, oh. Long ni kloi ri nulo laso ne ho. Ada ko nang pini no, ino. Non abang ke di, yo, amo van pore khali-etlo. Abang ke ke-or thulo jo, ne bang po di, rong ahul iklo bidun kok kok, mati di perkina me phuram thunang po jon parke. Hulai ke-orlo jo. Non abang hedi, bahai ni nilo jo de, ako ve kepon hedi. Lam ne vere pon un-et ho, ram nang kok lo jo neta. Sila. Ardi pikpik mati ding, han pikpik mati di lasi. Bahai ni pon nang kok lo. Anta seven ta ve, la bag isi pen bahai ni pen pon un. Apot kardi ong mati di, ke-ong pon un-et dolo. Non abang ke di kelak lo tha jo last time di kesang lo jo. Penun sangpo lomso, perke phuram thupo. Dak lo ma? Dak lo jo, kata. Non ke di aro puthot hedi kephuram thupo. Hala apa mo pen phuram bom mati mang ke di. Tang-etlo mati kephur he. Penun abang ke. Along kaprek abang si di phuram thupo pulo jo. Kita bag cheponlo het sitame, kalau nang bag ya. Bag kan lah. Bag ponlo. Mo kiwa ni hanlo bag e. Nang nang bom nang de ha video ke. Jo, non ne time ke. Non abang ke ako kephurji adim alang ke chu-etlo jo. Lahenlo jo. Ako ke jo. Dak pen bang lo jo non ne phur ponpo ke. Dak ke-ongpik an la ke-e si un-e pu ladak abang ke. Boss abang kephur thulo jo. Non abang rong throk an phur tang-etlo jo. Ne bag along abang rong ni thap-etlo. Dak abang rong phli. Pe hu labang te. Kephur lok lo ya. Arjang ma tepo. Arjang ma. Non abang jo, aro hem dam thulo. Ne abang e five plate pon un, hala abang e six de, bahai ni pen elo phen ta lo, kepon. Non abang e ke-e ketang lo jo, hala erong, pe hu te erong avelo. Pe dak pen lapu an hedi ho, e thai lo jo. Na rong ni avelo. Ke-e ni. Pare lapu abang eh, ahuli khut helang jo. Lapu abang arve yang jo, kopisi ahuli khut an mati di. Mas. Non abang ke di la bos abang ke yo dim. Limu arong idam pot hala limu arong hala ke apa ni. Kove etang det pen hadi. Ya. Kove etang thailo mati di ane. Pula ane huli khut hedelang mati masih lo. Ba limu idam pot. Kopusi la limu e ya. Kopulo epa, pulo ma epa. Ne abang ke anpar ke, jo. Thengthe ke-e pu ne abang e. Thengthe hardik alo yo.